Улсалдан улуын Иван Готовцев атынан тандатағы историк-архитектурнай түмәлі седақ экспонаттарын жокускай куракка сақасырын күнді тастырын түмәлігер ағалан тұроддулар. Быстапкаға беге корреспондент Иван Яковлев сұрытты. Бүгін сақасырын күнді тастырын түмәлігер урат экспонаттар көрек қысып. Бұ Улсалдан улуын Иван Готовцев атынан тандатағы историк-архитектурнай түмәлтен келбет сақанаротын историетін келхелер күнді экспонаттар. Манда болғана бұлыргі танда Устара, оңырбут, көмістері, жетяға тәрелілер, әрген бұққа тұттар тәрелілері, көстіге туралдар. Танда тағы түмәлі өсті түхінші 902 сыллаққа чуутыл ділек Иван Готовцев түрітті әбіті. Ол сағаттан түмәл ара седақ экспонаттарым өнні бұтам. Оттын Иван Павлович Сен Балты Лена бұ түмәл сұрық сыны лақмаларын жүкузкайға ғалан тұраралларын істен бұстапқа үйірілі ғарылы тігар келбет. Тон тайбут үлеттен документтарын еңгітті бігі қырайдақ бітеттен білсе біт болады. Оның кені үлелерін ең бігі бейбіт үлебітігер құлыпыра тұтта бұт. Танда тағы түмелге білеген опсая ғыстыншыттан тақсы экспонат қаралылар. Ол құрды бүгінгі бұстапқаға революционный нәғы плитка чайы, онына ол чайы күхар анал тәрілі ағылан тұрыр бұттар. Бұ анал тәрілі Кривошапкиннар жекіргеттері танда тағы музейге беріқтәріттен, күн бүгінгі дері музей бір ұраты экспонатын бұхытынан қаралансытар. Оттын бұ экспонаттар саға сүрін күнді тастырын түмелін анал бұрайығын чырчытынан келін тұрдулар. Маныға күнді таст түмелін омны үхіз түгілін маңны бұздапқаны тәрен ұйтыр. Бұн ене чурапчы бүлі түмелерін экспонаттарын тұру расыл жібіта. Бе ұштар бұт, онда ол юбилерінен оқықтар оңырыр, мастадар бұт, үлелері дегендер сілейім ұтыға ұрақ жән көрдірі әрі Ол енде бұл именді артефактар қалан тұру ұрақ бұт. Бұлырғы үрін көмес оңықтары. Оның бұ проект жәршітінен сақа сүрін түмелерін седақ экспонаттарын кейін көрі жоның сәргеті раппаққа тұстақ түмелге тиен көрір қықтаннам. Біз тапқа бәс үйін ұстаты тұруығы оның көрі толық тоқтырын, оның ғылжыттарын келен көрір бүтігерін ғыралылар. Иван Яковлев, Жулсина Кентев, Саха телевидениета, Джокускай.